Matindog po ang gabos. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy
Please kneel. O Señor Santo Niño, you are King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. And these chosen islands remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts of you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish that you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and unword, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern whom you do solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers and grant us the grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable afflictions and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, mamibi laban sa bagyo asin iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo,
digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imuli na lang. Day mi nasabutan na sinautuban sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad min kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuesa Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuesa Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuesa Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, sin ka na, sin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa giraray, mga tugang Diyos maray na hapon, ngunyan, Lunes, paka-Pentecostes, isinilisiribrar niya to ang memorial ni Birhen Maria, ina kan simbahan. Isabay niya to sa mga intensyon, sa misa ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pa sa salamat, dulot ni Sonia de Vera, Christine and Daniel Napile and family, Carullo family, for the gift of life and full recovery of Hercules, offered by Monreal family, for blessing, receive, and protection, offered by Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Thanksgiving offered by Mary and Crisolin family. Birthday, blessings, and good health offered by Cherry Maritana. For the gift of life and wedding anniversary of Jane, offered by Alwin Napukaw and family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Alan and Maricel Cam, Olesco and Espartines, Diana Franz, Dayan Dante. As in para sa mga espesyal na intensyon, 40th wedding anniversary offered by Mr. and Mrs. Albert Balaguer. For the successful surgery and fast recovery of Nanette Conda offered by Milan. Prayers for Dolly Kua offered by Milan. And para sa mga kapahingaloan kami ng mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Norma, Rafael Jr., asin sa gabos na kalag, offered by Sonia de Vera. Sa kalag ni Juan, offered by Spartines family. Sa kalag ni Cornelio, dulot ni Delia Aresgado. Sa kalag ni Pilaya, dulot ni Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Sa kalag ni Arnel, dulot ni Rita and Chariniel Infante. Sa kalag ni Anita, Manuel Jr., Antonio Jr., asin si Adelpa, offered by Concepcion family. Sa kalag ni Gina, offered by Atos family. Sa kalag ni Rene, dulot ni Leti Sipin. Sa kalag ni Julia, dulot ni Marivic Guillermo and family. Sa kalag ni John Casipilesitas, dulot kang Olesco and Espartines. Sa kalag ni Restituto, dulot ni Tess Amaranto and family. Para sa kalag ni Eddie, dulot kang family Lupo. Matindog na po ang kabos para sa pagpuon. Kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo.
asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani magkanigo kitang magdulot kaning banal na atang sa kaumuan kan mahal na ina, Birhen Maria, ina kan simbahan, sa tuyang rumdumon asin pagsulsulanan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, Ama nin mga pagkaherak na anbugtong mong aki, mantang nakapako sa krus, hinimo ang palada na Birhen Maria sa iyang ina, na maging man sa muyang ina. Warasan namimibi kami, nasa sa iyang mamumuto na pagtabang ang sa imong simbahan, urog kamabinunga aro aldaw, magrukyaw sa kabanalan kan mga aki, asin magtipon kan gabos na pamilya nin katawuhan sa iyang pupunan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Nag-apod ang kagurangnan Diyos sa tawo, asin nagsabi sa iya, hain ka, nagsimbag, ang sa imong tingog na dangog ko sa tatamnan, natakot ako, huli tahuba ako, asin nagtago. Nagsabi, si Isay ang nag-usip sa imo na huba ka. Sa kahoy na ipinangalad ko sa indo ang pagkakan, nagkakan ka. Nagsabi si tawo, ang babae na itinaid mo sa ko, siya ang tuminaw sa ko, kanhali sa kahoy, asin ako kuminakan. Nagsabi ang kagurangnan Diyos sa babae, ano ining ginibo mo? Nagsimbag si babae, anhalas dinaya ako, asin ako nagkakan. Kaya nagsabi ang kagurangnan Diyos sa halas, huli ta ginibo mo ini, maldito ka sa gabos na hayop, asin sa gabos na nabubuhay sa lantad. Sa imong tulak, ika maglalakaw, asin alpog ang kakanon mo, gabos na aldaw kan sa imong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, ika asin ang babae, an sa imong tinubo, asin an sa iyang tinubo. Tatamakan ka kaini sa payo, ika na minatukwag sa iya sa buol. Nginaranan kan tawo si sa iyang agom, Eva, hulita siya an ina kang gabos na buhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo o syudad kan Diyos. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo o syudad kan Dios. Ang sa iyang fundasyon sa mga banal na bukid, namumutan kan kaguranan, ang mga puwerta ni Sion, arog sa gabos na eroka ni Jacob. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo o syudad kan Dios. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo, o siyudad kan Diyos, asin dapit sa Sion, isasabi, ini sa kaidto namundag sa iya, asin ang nagtugdas sa iyan, iyo an urog kahalangkaw. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo o syudad kan Dios. An kagurangnan magsusurat sa rehistro ni mga banwaan, ini namundag duman, nag-aawit sinda na nagsasayaw, ang gabos kong burabod, yaon sa imo. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo o syudad kan Dios. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakatindog sa may krus ni Jesus an sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina. Si Maria ni Cleopas, asin si Maria Magdalena. Si Jesus pagkahiling sa ina, asin sa disipulo sa kataid niya, itong namumutan niya. Ang sabi sa ina, babae, uyaan sa imong aki. Tapos, ang sabi sa disipulo, uyaan sa imong ina. Puon kan oras na ito, inako siya kan disipulo nintudok sa sadiri. Pagkasabi ka ini aram ni Jesus na ang gabos tapos na, tanganing mautob ang kasuratan, nagsabi, napapaha ako, may daod na nakalaag duman, pano nin suka, ipinurupot sa sarong isponghang huom sa suka, ang sarong sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, tapos na, asin ihinutad ang payo, ipinaubaya niya ang espiritu. Ang mga Hudiyo, palibasa aldaw nin pag-andam, tanganing daima walat sa krus, ang mga hawak sa sabat, tadakula ang aldaw kan sabat na ito, hinagad ki Pilato na bararion ang mga tulang, asin halion. Kaya nag-abot ang mga soldados, asin binari ang mga tulang kan enot, asin saruman, na isinabay sa iya pagpakua sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadana, daina ninda binarian ninto lang. Kundi ginarod ang sayang irog kan saro sa mga soldados, asin tulos luminuwas dugo, asin tubig. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Ako sa imo, Kristo. Kan taon 2018, pinagproklamar ni San Francisco, Papa Francisco, ining dagdag na piyesta sa kaumawan kan mahal na ina sa titulong
ina kan simbahan. Iyo ang fiesta o memorial na pinagsisilibran niya to ngunyan. Kaya bago pa ini, 2018 pa sana ini nagpuon. Alagad ang titulo o title ni Mama Mary bilang ina kan simbahan, ini opisyal na pig-establisar sa sarong dikrito ni Papa Paulo VI pagtapos kan ikaduang Konsilyo Vaticano kan 1964. So ining title ni Mama Mary bilang ina kan simbahan, 1964 ini official na pig-establisar sa satuyang simbahan. Nadangugta sa enot na pagbasa sa libro kan Genesis, pagkatapos magkasala si Adan asin si Eva, kan haputon kan Diyos si Adan nga nagkaon kamo kan pinagbawal na prutas. Sabi ni Adan, subabay si Eva, iyo ang nagpakakan sa ko. Kaya inatubang kan Diyos si Eva, hinapot, gini bumo ini. Ang simbag ni Eva, suhalas, iyo nagtintar sa ko. Kaya inatubang kan Diyos suhalas, sabi kan Diyos, taginibo mo ini, ika magkakamang sa gabos na hayop. Unit tabi ang importante digdi sa istorya kan pagkasala nin tao. Genesis 3:15. Sabi digdi, kan Diyos sa halas o sa demonyo, papag-iwalon ta ka, asin an babae. An sa imong banhi, asin an sa iya man na banhi. Kakagaton mo an sa iyang buol, rurunuton niya an sa imong payo. Sisay tabi ining babae na makikiiwal sa halas, na dai masasakop kan halas. Sisay ining babae na ang banhi o aki niya, iyon marunot kan payo, kan halas. Totoo, kakagaton kan halas, ang buol, kan aki ka ining babae. Ang buol bagay, yung kakusugan kan tao, magagadan siya. Pero siya, iyon marunot kan payo, madaog kan demonyo, madaog kan kagadanan. Tan kagadanan, iyon resulta kan pagkakasala kan tao. Ang pinaka malinaw na simbag dyan, bako man si Eva, ta si Eva, nasakupa na kan demonyo. Natintara na siya, nadara na siya. Alagad ini propesiya ini, Genesis 3:16. Kan babae na sa maabot na panahon, na mga ngaki, ang aki niya, iyon marunot, madaog kan payo, kan demonyo, madaog kan kasalan, asin kagadanan. Dahil iba, si Santa Maria, ang ina, so aki niya, banhi kan ina, iyo si Jesu Kristo na sa tung tagapagligtas. Kaya sa inot pa sa ng libro kan Genesis, siya na si Mama Mary as a prophecy. Kung si Eva ayon ina kan linalang, kan inot na panahon, ang bagong humanity, bagong linalang, si Mama Mary, itong babae na mga ngaki kan Mesiyas, na yon madaog sa payo, madaog kay Satanas. Ang bagong babae, iyo ang ina kan bagong humanity, bagong katabuhan. Kaya, iyo ni saro sa Old Testament, saro ini sa masasabitang biblical basis. Kung hata si Mama Mary, inaabutang ina kan simbahan. Taan, lumang banwaan ng Diyos, iyo ang Israel. Ang bagong banwaan ng Diyos, iyo ang simbahan na tinugdas ni Jesu Kristo.
mga tugang kaso udma, pigsilibrar ta baga so Pentecostes. At the same time, sa pagsilibrar ta kan Pentecostes, pigsilibrar ta man so birthday kan simbahan. Tanamon da kan simbahan durante kan Pentecostes. Tas Espiritu ni Kristo, na yon Holy Spirit, inako na kan mga disipulos. Kaya kompleto na, naghangos na, makusog na, kaya nagruluwas na sindanganing magrukyaw kan marhay na bareta. That was the birth of the church. Buhay na. Dahil paglingwa, nadangog ta digdi sa Ebanghelyo, kan si Jesus na papako sa krus. Yaon duman sa pamitisan niya si Mama Mary. Kataning itong disipulo na namumuta ni Jesus. Si ito, si San Juan. Sabi ni Jesus, duman kay Mama Mary, babae, it means ma'am, madam. Bako ining sa tuwi, ikang yung babae ka, garo baga deng respeto. But sa original na konteksto ka ini, woman, it means ma'am, madam. Halangkaw na paghiling. Madam, woman. Sabi ka, Jesus ki Mama Mary. Woman, inian sa imong aki. Si Juan, na yun representante kan simbahan, kan mga disipulos, kan simbahan at bagong katawuhan na tinugdas ni Kristo. Sabi man ni Jesus duman sa beloved disciple kay Juan, uyaan sa imong ina. So duman sa krus, mahiling ta, mismo si Jesus, ginibo niya si Mama Mary bilang spiritual mother niya to gabos. Kaya inakan simbahan. As in, maabot man ni Jesus na si Mama Mary apuduntang ina. Mama. Sabi niya, kay Juan, uyaan sa imong ina. Apun ka ito, si Mama Mary, dumana nag-star, kinupkup na ni Juan. Si Juan na, so adopted son. Kita gabos, adopted children. Si Mama Mary yon sa tuyang spiritual mother. Kaya, pasil man sa nasabuton kung nga tata, si Mama Mary, ina niya to gabos. Ina kan simbahan. Tas siya enot, ina ni Jesus. Ikadua, katabang siya ni Jesus sa pagligtas sa satuya. Kan si Jesus nakapako sa krus. Grabing kasakitan ang inako niya, inagihan niya. Si Mama Mary, haon duman. Bako man sa nang nagmamasid, siya mismo nag-agi manin kasakitan. Iyo bagaan ina, siguro nang ngadji si Mama Mary, sana ako na niipako sa krus. Sa lidahan ko ang aki ko, taan mga inaarog ka iyan, sindaan maako kan inaagihan na sakit kan aki, ready sinda ka iyan. Kaya si Mama Mary nag-agi manin grabing pagsakit kan ang bugtong niyang aki na si Jesus nakapako sa krus. Paano ang simbahan namundag durante kan si Jesus ipinako sa krus. Sabi duman, tubig asin dugo, buminulos, hali sa sayang irog. Simbolo ini kan sacramental life of the church. Baptism and Eucharist. Tubig asin dugo. Iyon na iyon buhay kan simbahan. Kaya lugod mga tugang sa piyestang ini ni Mama Mary, magkusog ang sa tuyang debosyon sa iya. Ikadua, arugon ta siya. Arugon ta siya sa sunod sa kabuutan ng Diyos. Sa pag-ako nin mga sakripisyo, kagabatan, kasakitan, tanganing kita, padagos man, na nagkukooperar sa misyon kan simbahan, nin pagligtas sa gabos, sa bilog na katawuhan. Siguro, inaapudan man kita na, pasakop kita sa maternal care, protection
ni Mama Merita. Sabi ni Jesus, babay, uyaan sa imong aki. Ika na ang bahala, ika na mag-ataman. Kaya pasakop kita kay Mama Mary. Dahil niya kita papabayaan. At ngani, hulikan sa iyang maternal care and protection, dadaraho niya kita pasiring kay Jesus. Nganin ang kapanuan nin kaligtasan, ang buhay na daing kasagkoran, mapasatuya. Tindog tabi, sa pamibi nin banwaan, sa kaldawan na ini, ni Birhen Maria, ina kan simbahan, magdulo kita sa satong ama na nagmamabot, na ang simbahan magtalubo susog sa kaimbudan, asin kahuyuan nin buot ni Maria, asin dulot niya to sa iya, an satong mga pag-arang. Ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay nagiyahan asin surugon ni Maria sa iyang dalisay na pagkamot bilang sa tuyang ina, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang nin mga pamibi ni Maria, ang mga pamayokan mga nasyon, day maguntok sa pagpalakop asin pagsurog kan katanosan, asin katoninongan sa saindang mga banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina, padagos na maging makusog sa pagtubod, dusay sa pagkamuot asin masarig sa paglaom, sa pag-utob ng mga katungdan, sa laogan pamilya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Tanganing ang mga nagsasakit, padagos na maghagad tabang kay Maria, na sa bagsikan sa iyang pamibi, ang gabos na kadipisilan, maribayan ng karangahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga paratubod na gadana na paratubod na gadana na nagsarig sa pamibi ni Birhen Maria, magkamit kan kaugmahan sa kahadian kan Diyos, sagpod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, itinao mo sa mo ang ina kan sa imong aki na maging ina man niya mo. Sa tabang kan sa iyang mga pamibi, makahiras man lugod kami sa kamurawayan kan sa imong mga aki sa kahadian nin langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa kuwasinan sa indungatang, magkanigong akoon kan Diyos sa mang makakamat. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O kagurangnan akoan sa mong mga dulot asin himuon mong maging misteryo nin kaligtasan tanganing sa bagsika ini, asin hulikan pagkamuot ni Birhen Maria, inakan simbahan, kami palaadon, asin pagkaniguon, na arog kadayupot, na makisumaro kaiba niya, sa gawi nin pagtubos.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asiin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan, asin magrukyaw sa imo, sa maninigong pag-umaw sa pagsilibrar kan paladan na Birhen Maria, na sa pag-ako niya kan sa imong tataramon sa iyang malinigo na puso, siya nagpakanigong magpangidam sa iya, sa iyang birhen na pupunan, asin sa pagpangaki sa kaglalang, inataman niya ang mga kapinunan kan simbahan, na kataid kan krus sa pag-ako kan tipan nin Diyos no na pagkamuot, inako niya ang gabos na katawuhan bilang mga aki, mga namundag sa langit no na buhay, huli sa pagkagadan kan Kristo, na kaiba kan mga apostoles, naghahalat kan sa imong panuga, sa pag-ayon kan sa iyang pag-arang, sa mga pamibi kan mga disipulos, naging aarugan kan simbahan, nas na nagpapangadji, siring man iniitaas sa kamurawayan kan kalangitan, inaantabayan niya na may pagkamuot nin ina ang simbahan na naglalakbay, asin binabantayan sa karahayang buot an sa iyang lakdang pasiring sa banwaan na tinubuan, sagkod na magdatong ang kamurawayan na aldaw kan kagurangnan. Kaya kaiba kan mga angeles sin santos, dahil untok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mawawag, ang langit asin dagat, panokat sa imong kamurawayan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Balaran minarinig sa ngalan kan kagurangan. Hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan, hosana, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu nganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring na buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat, binakinidangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipila pamaratanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinakaya, sa kuta ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni kan Diyos, ina kan simbahan, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sin gabos na santos, na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang mag-awit, magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadayaan mo, mangyari ang bot mo sa dagaan ng siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinhari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan in kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansa.
Siya si Jesucristo, ipinangaki ni Birhen Santissima. Ina ni Jesus, ina kan simbahan, ina niya tu gabos. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, halagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong iginusod sa pagbabanaykan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin pagtubos sa sinbuhay. Mapakumbabang namimibi nahuli kan sa inang pagtabang ni Birhen Maria. An sa imong simbahan sa pagharubay kan ebanghelyo magtukdo sa gabos na katabuhan asin sa grasya nin pagbulos kan espiritu mapanoan bilog na kinaaban huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcero, espes nostra salve.
et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut ignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Daud cuius commemoratione letemur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundim Christum Dominum nostrum. Tan kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamana asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa magdanay kita sa makusog na debosyon sa mahal na ina. Salamat sa Diyos. Parakpakanta ang kagurangnan.